te diré un secreto de formando los verbos en pasado. Cuando se pone la ed para decirlo en pasado, entonces no quiere pronunciar la e. So no va a decir jumped, stopped, shaped, draped, aunque se oye mucho, es un error. Cuando se pronuncia estas, si la palabra acaba con la P, como estas, entonces la ed se va a pronunciar como T. So se va a oír jumped, bumped, dumped, wrapped, trapped, stopped, shaped, draped, hoped, coped. Este es el secreto. So nota la P. Próxima vez.